Karbi aron barim atum Hindu kali. Tangte aron barim atum long-ang chivit long ma? Jongsi chivit longle pulo tangte kopi apotsi Holi ahut mate Phagua ahut long-ang chivit varet titilo? Lapen Karbi aron barim atum kithi kejangdet aphi pulo tangte latum aphan, akarjong aphan dak me herang lapen lang keso nimji ma? Mate alanglitum thijangdet aphi pulo tangte alanglitum aron atang kopilo? Lahaihui aklong alam chingki chethan pon lonang. Kardom, nelimen Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi NE Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan akenangsot abirta nangkevanpi bom asonthotsi pini lethot setame aron barim atum kekroi alamthe aklong alam kachiniji aphansi, pini neli along dolo, nanglitum kelang pen ta chinilo, alangli ke baduta kalilo, alangli ke Kangjang Terang akehai. Alangli ke Karbi Aron Barim Chingrum Amepi along Chief Convener, lapen Karbi Indigenous Youth Council along abidisar. Alangli pen pini kachingki kachethan pon lake adunthu angkong lo. Kedamtang apor ahut Karbi Aron Barim atum Hindu kalima kalang ma, labangso aphuthak chingki chethan ponlo lapen pini abang ingkung hini along prekjek ason Aron Barim atum kekroi aphuthak nanglitum thek-ik pon longji. Lasi nanglitum kecheng pen kejut an nanglangdun-iknon. Akehai, aphrangsi nangliphan kardom nangpajirlo. Kardom. Nangliphan karju kangtung nalo. Karbi Aron Barim atum Hindu kali pusi nangli kechengsi angkong along nangpachinidun-iklo. Tangte Hindu kali pusitame Aron Barim atum long-ang chivit long ma? Jongsi chivit longle pulo tangte Holi ahut hala kaprek akhei Bengali atum long-ang ko-ansi kachivit ma, la-an sose Karbi a-youths atumsi long-ang kachivit kethek pon long dokok. Lasi laso aphuthak kopisi nangli puji sir? Kardom, kadokave NE Live kelang atum aphanta kardom. Ingkung hini angdeng lo, Karbi atum Hindu ma pu aso angkung alamsi non dambom. Long-ang Karbi atum ke ahokpet pute long-ang ke nohok ase karkli ta NE. Lasi Karbi atum chipupu ke long-ang aso kali, longduk aso kali pusi chipu. Lapen ake-er, hon ke-er abang en, hala le kaprek. Ason, seta la long-ang kachivit pu abang ke, kachivit cho kali, kecho ta chokartang. Hanjor chokartang. Lapen chitu chokartang, chitu ta erhang. Ke-er apot alam kali he. Lasi hala keplang alam dokok. Chitu hanjor keplang ke hala Rang Teron pu laso a-oso amahang theklo. Apei abang apran maraki. Amat la avi aphi kape abang biri along bidam ko. Amat hala dak aphrang pen amu keklotang one pilone setame hadak pen chitu hanjor arong vanglo. Amatsi sua pen. Marik mar-ang pensi kevang. Amatsi Karbi atum ke sojo ini pen amat la chitu hanjor chokartang. Lapen ako long-ang en kartang pu abang ke lake kurusar atum badu ta chini. Apotsi lake akartang pu lake hala bang Hindu atum ajutang pen kachipho pu alam avepinlo ke. Lasi ili ke se karkli long nohok ta long-ang ini. Anke Karbi atum ke hemepi, heme jangre pu angthek chibi nangne, sarpimar, sarmar pu angthek chibi nangne. Lasi Karbi atum ke asonlo, apenan thilot pusita thilotlo lake, pekelok ke-i nai alam avelo. Thithe ko long-ang chihiver manong apenan thilotsi long-ang chihidetlo pu alam kali. Oke, long-ang penan do sita long-ang ke chihi aron si avelo. Apotsi lake non la Hindu pu kechekrongdun, Hindu along abigidun, ha mondir kedam ajat pini lahai amat la long-ang hi pa-er pa-ar amat, ba la ahom parok atum pen dora per amat, bang along kelangdun pu amat, long-ang chihidun ber penan dotang mate long-ang chihi. Lasi pini heta ha hirhiri along program do. Sehara dak sarpimar atum matu ta long-ang chihi abang ave. Ni pini netum program dodam. Aron Barim chethan chimum program. Sehara dak sarpimar atum aphan ne pu chalai pensi lam pulo. Nangjinso-ong nangtum aphan kadokave ta hemepi selo pu amat sarpimar atum aphan ingnek soi. Ingnek soi di, kangnek soi di abang ke hala sa hemepi pu kipu apotlo he. Ta ne abang ta pangnek nang si keningjelo. Kalang. Te hemepi ba penan do pule long-ang pule angthek kali. Penan kedo angthek do nai pu alam ave. Lasi lake long-ang ke ili ke hala Holi ason ra ekdom chipatip kung ve kartang. Itum ajutang kali lake. Chok. Lo. Tangte nangliphan karju kangtung nalo. Long-ang chivit kertang aso pusi pulo. Long-ang longduk aso kali pusi nangli pachinilo. Tangte youths atum aphan langnang Holi, jasemet abangke la Holi arni, la Phagua kapathu arni pulo tangte la bang akhei aphan mate Karbi ariso atum si chinglu thong, chinglu thong abang abang arpum. Laso pinso chot kali, so-arlo sitame, lapen youths atum chot kali, jasemet abangke sarmar sarpimar atum aphan ta penang an ketheklong dokok titi. Lasi latum aphan nangli ahin pen jongsi aron barim atum long-ang chivit kertang pulo tangte chivit bedetji aphan nangli kopi abidi suri se pingtung lapen jasemet pom heta nangli pulo. Penan sopo kedo so-arlo atum sitame ke-ongdung atum abangke la Hindu influence kejum ajoine, lapen asim ahom atum apen kedo kachiju ajoine alanglitum sitame long-ang chidukdet titi. Lasi latum aphan kopi bidi suri si pingtung. Mate lapu long-ang pachivit bom si padopon bom bom ma. Latum aphan isi ahokpet akekroi a-change labangso abang vanvelo ma. Isi abangke lahelo chinidam nangji abangke inim kopima labang ili kroi pame thek nangji. Monit aphansi kroi ma, Arnam aphansi kroi ma. Lasi abarim dolong ke monit atum ta thijanglo pulote Arnam manlap, nang tiri mantanglo, tera mantanglo, Arnam mantanglo, arni mantanglo pusi aron barim along kipu. Amatsi hala Arnam atum along anta karkli, kipi kipajir anta ili long-ang ene. Amatsi itum ajutang along enohok ta lason long-ang kachivit tangho, ajat tangho pu lason ave. Lake labang along kachoramdun ahormu binang, bang pen kedo chehoilo, bang anglum dodunkoklo, amatsi jo itum ta Indian lo pu. Seta Indian pusitame dak itum kachithakdun nangji dolang. Indian puke akhei dopik, seta asitin akhei ta keplang kephi do, hala abang isi. Kekroi kaprek. Ke atiri abang ili chelangdam nangji. Lasi ili ke long-ang chihilo pute hem angtar ke nangkroikrelo ke. Sa monit atum hala kurusar atum punon, rong asar atum punon, ahem ahem pu atum no unconsciously lason abang apiso aphan tame amunpi atum long-ang pachihidet ti. Hem along pine pina dunu dothak mangmun langno tirim teram atum pen pine lason chihili sai dolo latum chemathadet. Signal nangpibompo. Nangmang along, nangmang langno bomji, mun langno bomji, lahai dobomji. Kedo kethak kachoboche, kedo kethak kachoboche, chebohong sai kadoidai lahai do-i. Latum chelakha kedet pulo. Lasi lake lahai akartang. Apotlo. Lahai dolo, angthek dolo. Lapen ako isi abangke long-ang kachihi abangke lasonlo Hindu culture along ta non abang la-ansi kehijim memelo. Ade intention kahingno atum ta long-ang chihidun, long-ang kachihi amen pen amahang pharoi longpo, abang pharoi longpo, kali kalanglang cheplangpo, hor kangri kachebohong, kangri kangkrang, sarpimar okorjang lahai, ha okorjang atum ta. Mane with due respect he, seta laso a bad intention ta dolo da. Lasi Karbi atum nang a culture chinine, Holi konat pen nangplang ma labang chinine pulote laso Holi atomo chini nangji mati, kopi pusi Holi kepithu ma pu. Lasi laso a culture chinine amat Holi pathulote chance lo ko itum ke. Okorjang pharoi longpo. Laso intention masi ongdun kedun mati. Ta bang hala a culture chechinidun ke, halatum ta laso intention do, seta bang halaso a culture kroi pame pensi latum ke bang keklem. Bang alang culture alam. Bang culture lo. La. Me heno sitame bang culture. Bang culture lo. Kipuji pu bang ke. Lasi nangliphan lalo, long-ang kachivit aputhak ke la-ansi nangarjuponchotpo lapen adunthu karju kangtung lalo. Nangli kechengsi angkung along ilitum kechengsi kachethan ahut Karbi aron barim atum abang ke Hindu kali pusi pulo. Tangte Hindu kali pulo tangte kithi kejangdet aphi inut amonit asangtet jutkok aphi pulo tangte latum aphan kosonlo laso angdeng jutang abang keklemji. Mate Hindu atum ason aron barim atum aphan ta apap apun kedo kethe thektik atum aphan ke meherang kejok lapen kaprek a-religion atum ason alanglitum aphan lang keso along kinim lapuson kaprek kaprek a-punishment kipi a-system do ma? Ingkung isi along ta Hindu kali pu ne thanlo ke. Kacheprek alam ne thanlo. Non ingkung hini along ta nangle thulilo neli ako dak ta la kithi kejang. Khei ke isi ka, khei kangthim pulote kereng ajutang kithi ajutang do. Si Hindu atum me itum cheprekpik kereng ajutang kithi ajutang. Lasi laso along a-concept a-philosophy kekroi abang ili langdam nangkok atiri abang. Ahom atum ke bang monit thilo pulote latum ke akarjong sining si damji. Ahom mane Hindu atum. Hindu lapen Abrahamic religion like, kene, Islamic tangho, Christian atum tangho, Jews atum tangho, latum akarjong ke thilo pulote Arnam si damji pu. Heaven, heaven. Lapen apap pun dolo pulote kechokche kelele do pulote lake ha, kene along meherang si klui, hadak ke Soitan si inghong dinglo. Meherang enalo de, hadak ke me kar asonsi, la ili chini nangpo volcano asonsi kaita arklok boklo. Hadak si ahi-i kedo. Halaso ahi-i along halo meherang lo. Seta ladak Hindu lapen Christian nung kachethan ke lahenlo, nang pap avelo pulote nang Arnam along dun longpo. Pap dolo pulote nang meherang along nangpo, hadak nangphan aminu do-o dak. Son akam klemlo pulote nangphan ke bi phak vo kethat atum aphan, pulote latum aphan bi phak vo ason thatpo. Kopine pine kechokche chongthu chongthu ta abang korot pen paplakpo. Hagor along varphlungpo, chitung pakorpo, me keso nimpo, lahai do-olo. Pap paklemkle nang, dhormo paklem chot nangpo. Lahai monit atum aphan chok pachongvai kroilo. Lasi labang ke Hindu pen hala Abrahamic atum religion, ta itum abang ke thilo pu itum ke chomsi chedamji, rong kechevoi tangho. Sangtet cho-en dam tangho. Kene rit kenong tangho. Lasonsi ili kechipu. Lasi Hindu culture pen itum culture ke ajo pen anerlo ason, pangbar si ne, pangbar chehelopik. Lasi itum chekroi ve pulote laso te, lasi langlo Hindu atum culture pi apotlo itum pen kecheprek ke. Dak langdam ne abang ke monit thilo pu itum ke hem arlo cheponji. Arleng saru no, oso no itum ke hem arlo si cheponji, kithi arni, rong apado arni, me keplong arni, an kethon arni pu dei. Hindu atum culture along lahai ave mati. Inut asarbura keplang thomkep, keme thomkep, asomar chinghon thomkep, gari, motor, tangka, poisa, pali, plem asarbura aphan ta kithilo, chinilo te hong vanlo tong ke. Hong vanlo, me keplong nam aphansi chesikpo. Kapedarlo. Thi tong thekthe ta anukan along jangthu thaidun lang. Jangthu thaipo achethe pachevung ta prang. Konat lo kecheplong ke. Abiri along cheplongdun. Konat lo chepipi ke Christian atum ta latum abang ke asapso cheprek chet dolang seta latum ta biri arlo chepipdunji, achetai along chepipdunji. Lake itum aphan ke akeme kali mati, itum ke lake laso hem alongsi nang dead body chepip tan, cheplong tan, lake thirilo, itum ke dam kartanglo lake. Itum ke thiri damlo te langkangthir charsivek nangpo itum ke, tuli lang charsivek nangpo. Latum ke kithi atum pen dorapet. Akeme lo ne kaheno, ta bang a-culture lo he lake. Lasi itum ke kithi chinghon-o, apotsi ladak ta Hindu pen itum chetonte lapen ako isi dothulang. Hindu pu Karbi atum Hindu ke chekrongdun tu he. Mondir kardom tu he. Thekpik si chekrong atum ke. Adam asar hai lo ta Hindu along ekdom haldi rosom na ya ta pirthe paphulaplo non ke. Kalang, kalang. Bhari ketheklo. Ha, bochepo, bochepi aphan kachingthum non dongri toni, long neli long thom thom. Lahai ta klemji. Lake itum a-culture kali mati. Culture chephalangno mati lake. Nangchirui un-elo, nang la lutchok de one way traffic lo, nangchirui un-e, chetur oi. Seta la non apor dolang. Lasi lahai lo, Karbi atum a-culture pen bang a-culture itum pangvoi kungji ma, pangvoinon. Athe lahai mondir ke chekimo pen lahai Hindu, Hindu, Hindu pu kachipu atum. Mo ahem jongsi phiu phea keler, komatne kithi pulote, pujari along damde latum. Konane a-babaji along damde, konane a-metor along damde. Nang aron barim aphan langseletji, hijimje, ser kli thapret, chojun klem thapret, chomangkan klem thapret pu. Seta pilo mo ahem jongsi lason arleng kithi atum dolo pulote, tako charhipi ridam tha. Tako thiri ri hem kim amonit ridam tha. Dola kim nangji, son nangji, abanta thai nangji, thithi reng reng pu tu. Te nang laso anim aphan langselet, hijim, mondir kepathe pute, nangpei nangpo kithi, nangmu mar kithi, jok majok setame. Akarjong chomlelelo pu kopi pulo kaphere ke. Arnam, aron barim atum arnam do, jutang choklim pu nangchini lor pen, pi pulo nang mondir kepathe, pi pulo nang Shiv atum aphan kardom, Durga aphan kardom, Vishnu aphan, Brahma aphan kardom, Kartik aphan, Biswakarma, Saraswati aphan kardom ke, pu se karkli abang ke, Karbi anim abang ke nang. Hala na, nanghem komane komane le thi sita karjong kethon namkokji, rong kethan, tovar kethan pale rokji, abang ke nang kithi apor ke la chiri no. Te nang kechokchelo lake. Nang bang anim apathe pute nang, Nanghem jok le thi sa nang bang anim pen klem hai hede ke nang. Lapen la mondir kedo tu he ne arnam a-ok kelong arnam a-ok lo. Nohok alele lo. La ningkan si hini tu ke arklok bogi. Klem thap, klem phru, kan thap, kan phru. Parok arnam kardon pusi pute hala Hemphu Mukrang Rasinja amen si en labi. Lasi itum la, lahai atum ta mo kithilo pute la aron barim aron pensi me lang palong nangji ke. Thekdun longlo ne. Kalang, laso angbong nangliphan arju-ikdetpo, non ilitum social media along non along chethangpik theklonglo. Ladak arnam kebon pupo la Karbi atum ta keklung lapu pine kardom lason penang an la ajutang labang nangbatbom asonsi dokoklo, lasi nangli kopisi puji laso aputhak? Lake ahormu abangke short term. Alomso aphan. Kopine nanghem ban than nangpo ta ho, kopine pine klem nangpo ta ho, lason nangji, lason nangji, lason nangji po. Monit atum solo pulote dam dam mati, mondir ta dampo, ladak mondir pamethek ta ho, dak ta dampo, dak athan lo, dak ta bi phak vo pidamde, dak ta me pupo. Sodet apor apot monit ke Rahaman along ta, Rahaman doctor along dampo, kurjam an nangji pu alam ave, Bora along ta dampo, hala eye specialist ta ho, hala nang Bora man nangji pu alam ave. Komane Chauhan along dampo, lake kidney specialist ta ho, nang Chauhan man nangji pu alam ave. Keso chelang ke nang chelang ho, problem ave lake. Issues ave, nang me nangji pu alam lo nohok tame. Seta nang dak religion si convert nangji pu alam ave mati. Rahaman nangmandun nangji, Bora nangmandun nangji, Chauhan nangmandun nangji pu alam ave ke. Seta Christian atum healing lo abangke, jo nangpame un-edetlo, arnam nang ardom pibom ta, ardom no dak lo, nangtum pu, iruru abangke, nangtum baptisma en noi pu. Api apo akorte moti atum hekdun jok. Dhormo amen pen. Lake chokche mati. Apharlo chojor mati. Lang kethe ahut chupi kehum pu ke lahai lo. La klem nangne ke. Monit atum kesung aboi ho ne nangpamedetpo. Nang ardom pipo nangpamepidetpo. Mo nangning hanglo. Pusi pu nangji. Ta meme ko nang Christian dun nangpo. Lake chokche lake force conversion. Lake scientifically lake. Lasi ili Karbi atum bang anim bang kini pen chiprek upor lahai self analysis hai, methang chematha hai. Neli ne methang si chematha ke. Karbi along ave ma pu, matha si jut un-e, kematha si. Isi pen isi, isi pen isi, isi pen Adam asar si karkli philosophy, kithi kejang a philosophy, kereng a philosophy, chuki chokam a philosophy, chuyun chuku a philosophy, chomongkan a philosophy, dingpik lahai pijut si un-e. Kalang chok choro lo sareng te, nangliphan puthot neli kepajut si karju kangtung lalo. Karbi aron barim atum Hindu kali pusi pulo, tangte hala form along men, hala school along men kachethapdun, school college along, voreng avarsai along lapu form kejokdun ahut pusitame hala dak religion option je hala dak ketokdun nangji dokok titi lasi. Hala dak tangte Hindu jongsi tokte pulo tangte hala dak ke aron barim pu ketok ave. Tangte kopilo ketokpo? Ahormu abangke ili Hindu kechekrong dak kachephere mati. Lahenlo si non itum anim along kadokave ta itum eko itum ke si chorkli chophi atum ke avelo bondi kachephere. Mane hala Hindu dolo pusi ake-ong along si chingbedun nangpo pu abang si phere rong, matha rong. Lasi dak India context ke religion ke, major religion ke seven religion dolo. Hindu, Islam, Christian, Sikh, Buddhist, Jainism, Parsian, lahai dolo seven major religion. Eight religion abangke others lo. Hala government recognize mati hala ta. Others pu toklote lake la seven pen angtan lo. Dak others pu along ta classify tha pu, classify tha lo, others click o kali ta others tok tanglo. Pi apotsi others enai ma pu adim abangke India context pen any unrecognized and unregistered religion, lapen la seven major religion along nangphodunde pulote you are considered as Hindu. Amatsi nang Honghari le chetong, Aron Barim le chetong, Hemphu Mukrang le chetong, Arlong Chuhu le, na Arlong Chuhu tang la, kene, pilo popo Hemphu Mukrang le chetong ba, itum ke Karbi anim le chetong lake. Unregistered, unclassified lo pusi recognition avelang pusi lake Hindu along pondetpo. Lasi 2011 census ta haladak 7,66,000 ke Hindu population dokoklo. Lapen lapu Aron Barim atum kachipu, others pu kachipu, eight religion abangke East West district chethak thelang laso ahut. 3568 vet. Nangmathanoi. La Taralangso, Rongkhelan, Rongtheang, lahai rongni rongthom le pangrum ta. Head count population masi 3000 kali, 10,000 above si kedo ke lahai arong an an ke te la Taralangso area jongsi lakha lo pulote. Non abangke East West Karbi Anglong district chethak the ako si se cho-arkli atum 3568. La-anvet. La-anvet keklang. Anke lata, aron barim atum si 80% a population lang. Aron barim do jongsi 80% a population do, phai lakha do pulote la 3568 ke la 80% along langdam ke 0.05 ba 005 lason a percent si doji. Jongsi calculate lo pulote. Ta itum si majority pulote ili ke 4 lakhs bak si kedo nangji atum lo mati. Lasi ili abang phere nangne. Eight religion do apotsi others si sakori kehang long punon, voreng kehang long punon, school college akene long pu anot phere re pin pen tokdun abang a conspiracy Hindu dolo. Along alangtum laso kolom along Hindu along tokbom apotsi Hindu along tokte others along tokdet pulo tangte kopine kesung dokokji ma lason ta kaphere do. Thang kesung ave. Kopine kesung do. Recognize lake. Ejak a political party atum along, lason religion akene do. Christian, Muslim, la, Hindu, Buddhist, Buddhist ta ave, la Christian, Muslim, Hindu lason thom ave. Others kaprek option ave. Ka others pu ta ave, mane pulo ne register te ne ke. Dak others ave ne Hindu kali, Christian kali, Muslim na kali. Ne register te pu. Aphi ke nini aphi ke others option van nangkok, others option vande aphi si ne ke political party along ta register do. Ne stand lo, ne methang aphan. Ari nephan a recognition nangpipe te ne vote ta enri noi na. Laso party netum aphan meme lo, netum akhei aphan. Lasi ili ko-an ma assertion la-an si kekeme nang bang along chotondun lo ke, lake theklonglo ke. Hindu kemandun pen, penang plain area Karbi atum ke akur ajon viraplo. Kalang, ahok. Non het ahum atum pen hala Hongkori atum ke chiphu ta ili theklonglo. Lalo, lasi. Lalo, aron barim ha Karbi atum, jongsi others along tok-et pamo het alangli kipu ateng pulo tangte 80% Karbi atum jongsi others along tok pulo tangte kopi pusi 80% dokok ma, komat atum ma, komat akhei atum ma, komat adhorom atum ma pu, government atum sitame amek nangbi nangkokpo mate nangpangthek nangkokpo, lata isi movement do. Lalo. Mate lata isi, religion aphan recognition kachepalongji aphan lata isi mesen angthek mate isi atovar. UCC a purview pen out lo mati itum ke. Kalang, kalang. Schedule tribe atum aphan ke Sixth Schedule area ke UCC pen angtan si bikoklo pulote la action abang lata paklang nangji mati ilitum. Others atum si 80% 4 lakhs dokoklo puke. Government aphan paklang nangji. Kalang. Chok, lasi choro lo. Karbi aron barim atum Hemphu Mukrang, Barithe, lapen kaprek kaprek Honghari, lapen kaprek kaprek anim amen kachipu do. Tebon sitame, latum badu le klem pusitame, se si karkli lo, lapen, Hemphu Mukrang Pirasinja aphansi kethok kejir lo, Arnam pharo arni pharo aphansi kethok kejir lo. Lasi amen aputhak dak controversy do ahok lo, tebon sitame kopi apotsi controversy dokok ma, labang ke, puthot angkung alongsi nelitum chingki chethan ponpo. Lapen Karbi aron barim atum adam asar ahut pulo tangte haladak bongchin pen damdam abong ke-en nangji adim alanglitum biar abong sisa abong kopi apotsi en nangkok ma. En nangne lake aron ave pu alamthe ke kechengsi angkung along Kangjang Terang akehai pen paklar-iklo tangte laso aklong alam abang kachinithu pameji aphan puthot angkung along an nanglitum chonghong-iknon. Tangte pini alangli akehai pen kachingki kachethan abang ke la-ansi ington ponkokpo lapen, nangliphan kepajutsi nangli saido suri angbong pen pusitame apor nangchipi pon nangliphan ta, choro-iklo. Kardom. Lapen, NE Karbi Live kelang arat atum aphan sitame nanglitum kecheng pen kejut an nangkelangdun apot nanglitum aphan ta kurvangthu pajirsi pini kachingki kachethan ington ponkokpo. Kadokave aphan ta kurvangthu, dome thakme. Kardom.